ntawogenda gutya n'ukuri n'ibishoboka nabonye umushyitsi w'iteka hano ntugenda utabwiye akajambo gato kamwe vuga akajambo nze gutora je naza kwitora oya ngo tukwakire niyogenda uko ivyogenda jinja ndaguhe karibu Muramuzi? Aha, agire ndabe neza. Tanti. Bonsoir à toutes, bonsoir à tous. La première chose que je vous demanderai, c'est de vous lever et d'applaudir Modibo. Tous debout. Soyez généreux. Levez-vous et applaudissez. Et je vous ai tous à l'œil. Je vois deux dames assises là. Elle et monsieur là-bas. Tout le monde debout et applaudissez. S'il vous plaît. Nous avons un talent formidable. Lorsqu'on parle de Burundi, on parle de misère, on parle de détritus et on oublie de parler de ces merveilles. Alors vous pouvez vous rasseoir. Merci beaucoup. Je vais vous raconter une toute petite histoire. Un jour, j'étais en voiture. Je traversais le tunnel du Mont Blanc qui fait plus de 500 km et j'écoutais Spotify. Et tout d'un coup, j'entends à Mahoro la chanson de Modibo et je me suis dit, mais je comprends. Mais c'est un Kirundi. Et je comprenais les paroles. Et c'était extraordinaire. Je voulais juste vous dire que ce monsieur, à Mahoro, que nous souhaitons tous, il la chante, il la module, il nous la transmet. Alors les Mahoro, il l'a. Et c'est peut-être le roi de la Mahoro. Merci à tous. Reka mvuge akajambo kuri we. Naho ndamubona mu mafoto iki nanjye Burayi ndagira iki rimwe ndaronka amahigwe yo guhura nawe nta kintu kuganira nkicara nawe tukaganira hari ahantu nari naravunitse gato yarambwiye amajambo atuma nsubira kwishima ku Murundi havuga ati ntabwo navuga kare tuva mu biti binoga ibyabaye byose bizohita avuga batuti muso akwanka akuraga turahindura wa mugani rero ko dukunda bacu
twese umwe wese nakore turage ibyo twashoboye. Hano tutangure. Iyo ni devoir yampaye. Nizere ko twese tuvaho tuguti uwo kakoze umwe wese mubwiye uko ashoboye. Uburundi n'umuvyeyi wa twese. Uburundi budukeneye twese. Uburundi bushaka abana bayo bature baba amahoro. Ntacyo tubuze nkuko navuze kare. Ntacyo navuze. Murakoze kandi kuba ndi hano umunsi w'ijoro. Imana ibashimire. Imana ibahezagire. Akajambo ka nyuma nashaka kubabwira nuko namutaziriye zamu w'amahoro. Uni zamu w'amahoro. Twitana zamu. Nibite zamu. Uraho zamu. Merci, merci, merci. C'est génial ko duhuriye i Burundi. Mamash.